El bruxismo es una parafunción que hace que tus dientes rechinen y queden apretados mientras estamos durmiendo de forma inconsciente. También lo podemos hacer de forma consciente cuando trabajamos en la oficina o cualquier otro tipo de trabajo, pero mayormente es cuando estamos en el sueño más profundo y tenemos esta parafunción, que es la de apretar y rechinar los dientes. Para no desgastar tus dientes y no provocar alteraciones en la forma anatómica de tus dientes, es muy recomendable que acudas a tu especialista para que te explique qué tipo de bruxismo hay, porque hay varios tipos, y qué tipo de férula de descarga necesitas.